เราจะทำยังไงที่จะอะไรว่าเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งสันติได้นะ So as a campaign, when you will have the action, you have multi-achievement. We are saying we are going to challenge government of India, but it is a training for our people, organizing them. At the same time, we are challenging. For them, it is challenging. They will not see other part. The same way, because all this pro-poor policy became like a tiger without teeth. The new tiger without teeth. The new policies. Each country is making like that. It is not only the country interest. It is the interest of international. WTO, UN, all these people. So this what we are challenging the UN and the international agencies who is sitting on the Geneva and making our policy for the village. ก็คือว่านโยบายตอนนี้ว่าการเปลี่ยนแปลงในระดับประเทศมันไม่เพียงพอที่จะให้ประเทศเปลี่ยนแปลงเพราะว่านโยบายของประเทศเนี่ยอันนี้อธิบายเพิ่มขึ้นมันมีอิทธิพลจากองค์กรระหว่างประเทศจาก UN จาก WTO จากองค์กรระหว่างประเทศเนี่ยที่มันก็มาเข้ามากับหรืออีเวนต์ UN หรือแม้แต่รัฐบาลในประเทศมหาอำนาจดังนั้นเนี่ยมันการสู้ในประเทศอย่างเดียวมันไม่เพียงพอเขาบอกว่ามันเหมือนกับนโยบายในประเทศมันเหมือนเสือที่ไม่มีฟันไม่มีเขี้ยวเล็บทำนองนี้ดังนั้นเป้าหมายของการเดินไปเจนีวาครั้งนี้เป้าหมายคือต้องการพูดกับ UN กับองค์กรระดับโลกเพราะมันส่งผลต่อในประเทศ So we are living in a development world. Our big question is where is the space for ethics and justice on development? There is a big question for the 2020 action because all development is based on profit. ก็คือว่าเรื่องใหญ่เลยสำคัญก็คือการพูดถึงการพัฒนาเนี่ยคำถามว่าไอ้การพัฒนาที่ว่าการพัฒนาในการพัฒนาในเชิงเศรษฐกิจมันไอ้จริยธรรมและไอ้ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหนในกระบวนการไอ้พัฒนาของโลกเนี่ย Yes. So every life, all development is only based on profit. When you are only living or doing the development only for profit, you are losing lot of things and you are making lot of waste. ก็คือคำว่าการพัฒนาเนี่ยนี่มันหมายถึงการพัฒนาทางเศรษฐกิจนะการพัฒนาในทางเศรษฐกิจของโลกเนี่ยมันก็คือเพื่อผลประโยชน์ในขณะที่ได้ผลประโยชน์เป็นอย่างไรคุณโลกนี้เราจะสูญเสียอะไรไปหลายอย่าง And also whenever the international agencies like WTO or UN, whenever something happening in Thailand in the ground, they will only have a conference in the air-conditioned room. Nothing else. Conference-based program they are running. They are never thinking about the people who is in the ground. So we want to make them more accountability to protect the culture of the indigenous grassroots people. ก็คือว่าพวกเนี่ยเวลาพวกองค์กรระหว่างประเทศเนี่ยเวลามีปัญหาอะไรในประเทศน้อยพัฒนาประเทศกำลังพัฒนาในหมู่บ้านชุมชนของประเทศกำลังสิ่งที่พวกคนเหล่านี้ทำก็คือจัดประชุมซึ่งมันไม่ส่งมันไม่เกิดอะไรใช่ไหมครับเมื่อกี้ก่อนหน้านี้มันมีประโยคอย่างที่ว่าเจ๋งมากคือว่าการไปเจนีวาเนี่ยคือเราเดินไปเจนีวาเพื่อประโยชน์ของชาวบ้านในหมู่บ้านเล็กๆในก็คือว่าอันนี้คือจะท้าทายองค์กรระหว่างประเทศเราว่ามันทำอะไรหรือว่ามันจะมีประโยชน์ต่อชาวบ้านในประเทศกำลังพัฒนาได้อย่างไรทำไม Yes. So and also everybody know in the world about ISI because it is violence. They blast here, they did the bombing, this and that, and entire world have the feeling violence is a good thing. Only violence can change something. Which is not good, which is very wrong. So same time, organizing the 2020 Food March, we are having a different international program. Youth training, international level. So we can create we can put some seeds of non-violence across the globe. We can say still non-violence is access. That is also one reason behind the Food March. ก็คือนี่แหละแล้วการเดินในปี2020คือระหว่างนี้เขาก็ทำอยู่ตลอดนะคือเขาก็มีกระบวนการทำงานในระดับนานาชาติอยู่แล้วเนาะแต่องค์กรเนี่ยมาประเทศไทยเขาก็มาคุยกับองค์กรพัฒนา
NGO ก็คือมีกระบวนการทำงานในระดับนานาชาติเนี่ยเพื่อจะเดินไปสู่ปี 2020 ก็คือเป็นกระบวนการเนี่ยเพื่อบ่มสร้างเมล็ดพันธุ์ว่าเกี่ยวกับสันติวิธีเกี่ยวกับอหิงสานะครับ And these are the years 2018 to 2020, 150 years of Gandhi, Martin Luther King, 100 years. So different people, you are just want to regenerate all that people's dream, real dream. Connecting in Africa, it will go different world famous leaders. 100 years, 120 years, different years of anniversaries time is this. So we are connecting different peoples ก็คืออย่าง to the young people. กระบวนการเชื่อมร้อยอะนะกระบวนการเชื่อมร้อยคนที่มันในระดับนานาชาติ That is one reason. That is the reason behind the foot นี่ march. คือเพื่อเหตุผลเพื่อหลักการเดินในปี 2020 It's going to be occupied Geneva. So he said occupy the globe So yes. เนี่ยมีอะไรคุย So I have a question from your experience working in the organization. Do you think what is the most challenging task? You were talking about creating structure or try to convince people to act non-violence. Do you think which one is more difficult, or is like what is actually the big challenge, maybe even part of these 2 points? คืออะไรจะปรับอะไรกันนะเมื่อกี้นี้เราจะ explain it ก่อนหน้านี้เราคุยกันนิดหนึ่งเราพูดเรื่องโครงสร้างองค์กรก่อนที่จะนั่งคุยเล่นๆคือว่าเขาบอกว่าในกระบวนการเคลื่อนไหวมันต้องมีโครงสร้างมันต้องมีโครงสร้างไม่งั้นมันเคลื่อนไม่ออกเนาะทีนี้เราคุณก็ไม่รู้ว่าโครงสร้างนี่หมายถึงระดับชั้นอำนาจหรือเปล่าคุยกันแต่ว่ามันก็ไม่ใช่หรอกคือมันเป็นไปไม่ได้ที่คนเป็นแสนคนจะมาเลยนะมันต้องมีตัวแทนบางคนที่ลุกขึ้นมาทำหน้าที่แทนคน100,000 คนแบบนี้ซึ่งก็เรียกว่าผู้นำนะคือแต่โครงสร้างของมันไม่ได้โครงสร้างมันจัดการนะทีนี้ผมก็เลยถามว่าความท้าทายในงานที่เขาทำใช่ไหมประเด็นเรื่องโครงสร้างนั่นแหละอะไรวะจุดเรื่องเรื่องสันติวิธีเนี่ยการให้คนมาเห็นด้วยกับสันติวิธีไม่อยากให้เอาความรุนแรง So one thing is that see, a non-violent is working on non-violent way or adopting non-violent life. It's itself a challenge. ก็คือความท้าทายที่สุดคือว่าจะทำยังไงให้เราเอามีชีวิตแบบไม่รุนแรงไม่ใช้ความรุนแรงซึ่งประเด็นเราพูดเรื่องความรุนแรงมันเป็นที่เราพูดถึงความรุนแรงมันไม่ใช่เรื่องแค่กายภาพเรากินอาหารอันนี้ก็เหมือนว่าเรากินข้าวเราไม่รู้ว่ามาจากไหนในการกินอาหารเราก็อาจจะเป็นการใช้ความรุนแรงเพราะการได้มาซึ่งข้าวมันอาจจะทำให้เกษตรกรอาจจะมาจากการเอาเปรียบเกษตรกรสมมตินี่นะฮะอันนี้มันก็เป็นความรุนแรงที่มันอยู่ในวิถีชีวิตแล้ว So that is your choice. You want to take challenge as a challenge, or you want to entertain or enjoy that challenge in the life. That is our choice. Also, you can turn to violence. Yeah. You have two sides Yeah. because of the absence of the concept clarity of non-violence is turning a lot of people on violence, because sometimes they will tire, oh, this is best way, I will take this. Unknowingly or knowingly, it is turning. So how you are facing challenge, that is the turning point. So that is very important. So it's a challenge itself again. Yeah. ก็คือความท้าทายก็คืออะไรก็คือการว่าเราจะเลือกกันไหนมันก็มีมันไม่รุนแรงกับรุนแรงหิงสากับรุนแรงคือบางทีอันนี้เหมือนกับการบางทีการเลือกที่จะใช้ความรุนแรงง่ายสิ่งที่ท้าทายคือการเลือกนี่แหละจะเลือกอันไหนการ adopt การเอาไอ้วิธีคิดหรือวิธีปฏิบัติแบบไม่ใช้ความรุนแรงเข้ามาในชีวิตความท้าทาย And once you have a non-violence movement, or you are well or similar with that, then there is no problem to make a structure or nothing. Yeah. Structure, what is the problem in all structure? Is it in ministry, or is it in government, or is it in politics? Everywhere. Structure is very problematic, because when you will have the egos, Yes. when you will have the feeling that I am the boss,
that is something people sometimes need a structure, and sometimes structure is very problematic. If you are non-violent person, structure is nothing for you. ก็คือเกี่ยวโยงกับประเด็นเรื่องโครงสร้างคือถ้าคุณเป็นคนที่สมาทานในเรื่องอหิงสาเรื่องการไม่ใช้ความรุนแรงไอ้โครงสร้างองค์กรโครงสร้างอะไรเนี่ยมันก็จะไม่เป็นปัญหาโครงสร้างมันเป็นปัญหาก็เพราะว่าคนที่อยู่ในโครงสร้างมันมีอัตตาหรือคิดว่าตัวเองเป็นนายอย่างเงี้ยอันนั้นเป็นมันจึงมีปัญหาดังนั้นไอ้ตัวโครงสร้างเองมันจะไม่มีปัญหาถ้าหากคนที่อยู่ในโครงสร้างนั้นเนี่ยสมาทานในเรื่องสันติวิธีเรื่องอหิงสา So whenever you will start focusing on yourself, Yes. you will start disconnected from others, you will start getting enemies, you will start egos, then slowly it will turn to violence, depressed. Look, these are the issues. So ถ้าเรามีอัตตาทีละเล็กทีละน้อยมันก็ค่อยพาเราไปสู่ความรุนแรง So normally what I will say I study in Gandhian ideology, Gandhian thoughts, but I'm also did some studies other ideology. The big problem of the day is that we are spending our life to saying what Gandhi did, what Martin Luther King, what Buddha did, but we are not trying to do something ourselves with the learnings from them. I am very happy to say what Gandhi wrote in his autobiography, page number 62. I am spending my life to saying that. I am now without doing nothing. So how we can think beyond all these people, beyond Buddha, beyond Gandhi, beyond Ambedkar, beyond. Otherwise we will spend entire our life what they did, explaining that. It doesn't mean. ก็คือพูดถึงมหาธรรมคันธีเนาะพอพูดถึงเรื่องอหิงสาเรื่องสันติวิธีคนก็จะพูดถึงคันธีเขาเองก็ศึกษาเรื่องคันธีมาแต่ประเด็นสำคัญคือว่าคนจำนวนมากเนี่ยศึกษาคันธีแล้วไม่ทำอะไรก็คือยกย่องเชิดชูวิธีคิดชุดนี้อ่านมาเยอะรู้เยอะว่าคันธีคิดอะไรทำอะไรแต่ตัวเองไม่รู้ขึ้นมาทำอะไรก็คือได้แต่สรรเสริญคันธีสรรเสริญพระพุทธเจ้าสรรเสริญมหาบุรุษทั้งหลายสามารถอ้างอิงได้เลยว่าคันธีพูดอะไรไว้ทำอะไรไว้ในหนังสือหน้าไหนระบุไว้อะไรแยกกันมาเลยนะแต่ว่าไม่ได้รู้ขึ้นมาทำอะไรดังนั้นเนี่ยมันก็จะไม่เกิดอะไรเราจะต้องคิดและทำให้มันเขาใช้คำว่าบิยอนนะบิยอนไม่ได้แปลว่าเหนือกว่านั้นมันให้ไกลกว่าที่ท่านเหล่านั้นได้ทำไว้อะไม่ใช่แบบสรรเสริญท่านแล้วก็ไม่ทำอะไร So maybe when I will talk like that, some people like you can say, oh, Manish want to become bigger than Buddha. It is not like that. No, people will, this miscommunication is, if I will say same thing in front of media, they can write like that. They can take it that way. Oh, Manish want to become bigger than Gandhi. But the meaning is something very important what I am saying. Beyond that, think about. We have also said 2 hands, 2 eyes, 1 nose, like Gandhi or everybody. You can. And other thing is, from all this learning, my personal something I will follow. I am not happy to say I am a Buddhist or I am a Gandhian. I am Anish. But the same, some philosophy which I like. If you will keep yourself hero always, you will be zero soon. You have the feeling that I am the hero, and that feeling will kill you soon, and you will be zero in future. That is my very personal thought. คือการศึกษาคันธีหรือการศึกษาศาสนาแต่ไม่ได้แบบเพราะเราอยากจะเป็นเขาบอกว่าไม่ได้แบบว่าเขาอยากจะเป็นคันธีเขาอยากจะเป็นพระพุทธเจ้าแต่ว่าและเขาก็ไม่ได้แบบว่าเขาก็ไม่สามารถเขาก็จะไม่บอกว่าเขาเป็นแบบสาวกสำนักคิดแบบคันธีหรือเป็นพุทธศาสนิกชนคือไม่ได้สังกัดไม่ได้บอกเลยเขาเป็นเขาเกิดเองแล้วก็คือเขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาต้องการจะเป็นฮีโร่คือถ้าเมื่อไหร่ที่คนคิดว่าจะเป็นตัวเองเป็นฮีโร่แล้วมันจะซีโร่ทันทีจะกลายเป็นศูนย์ถ้าคิดว่าตัวเองเป็นวีรบุรุษมันจะกลายเป็นศูนย์ถ้าตัวเขาเองคิดหรือแม้แต่เราถ้าเราเห็นคนคนหนึ่งเป็นฮีโร่เราก็คือซีโร่ในสุดเราก็ว่างเปล่าไม่มีอะไร
And when you will start thinking that I am zero, I am nothing, maybe you will be hero in future. ก็คือถ้าคุณคิดว่าผมไม่ใช่ฮีโร่เป็นบอกว่าเป็นซีโร่อะต่อไปคุณเองอาจจะเป็นฮีโร่ในอนาคตก็ได้อะไรอย่างเงี้ย Yes. So that is some personal, that is something how you can keep your life happiness. You want to find out your own way. For example, this morning I was trying to reach here. I was in a car. I remembered 3-4 times. Then finally I reached here by motorcycle. So I can also be very angry or depressed. Oh, it was how I reach or tired, no? But at the same time, I can also my own way to keep me happy. In that way, I thought it was very nice chance because always I am talking about the motorcycle taxi in Thailand. Today I got that opportunity to use it. In that way, I am very happy. So it is very personal thing. How you want to keep yourself happy? What is your happiness? Don't calculate or don't compare with others. He is happy with that, so I am also. No, that itself a violence. เช้าก็นั่งแท็กซี่มาแล้วก็หลงนั่นแหละใช่ไหมฮะก็ไปไม่ถูกอีกก็บางคนอาจจะโกรธไงที่มันในที่สุดเขาก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะการหลงทางนั้นเราอาจจะโกรธแต่เราเคยเจอฝรั่งมันเป็น anyway ก็คือเขาก็ถือว่าในท่ามกลางสภาวะมันก็ต้องหาสิ่งที่เป็นความสุขให้ตัวเองให้สิ่งสำคัญมันคือว่าเราจะความสุขในชีวิตความสุขของเราคืออะไรเราก็ต้องหามันให้เจอแต่ว่าไม่ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องบนฐานมิเตอร์เองบนฐานแบบสันติวิธีแบบฐานแบบใครศึกษาด้วยนะ So in that level, structure is not an issue. Yeah. ดังนั้นนะครับ You have a structure and you don't want to follow, no, show it. The big part is that you know what is the role and responsibility of you. You can follow it. So that is very important. Otherwise, each role is very important in the organization. If people will overlap, that will be a big problem. Overlapping. For example, I am the person always in the TV talking about the movement, Ekta Parishad. But at the same time, she is the person always organizing the food for the people or the food march. If she will start thinking about, oh, I am also doing a lot of things, but Anish is always on the television. He is getting publicity, and I am also doing hard work. That will break the things. If she will also leave her work and start coming in front of the mic, so I will also in the media, or I will also, that will break all the structure. So that is very important. Respecting to the role. ก็กลับมาเรื่องโครงสร้างในองค์กรนี่นั่นแหละโครงสร้างของกระบวนการเคลื่อนไหวคือเราก็ต้องเห็นว่าความรู้ทุกความรู้มันสำคัญเหมือนกันหมดหรือบทบาทหน้าที่แต่ละบทบาทมันสำคัญเท่ากันเช่นถ้าผมว่าคืออันนี้เป็นคนเหมือนเป็นแกนนำเนื้อออกทีวีออกสื่ออยู่ในที่สาธารณะในขณะที่อีกคนหนึ่งก็คือทำอาหารเพื่อให้คนทุกคนเนี่ยมีความถ้าเขาคิดว่าโอ้บทบาทนู้นมันสำคัญกว่าบทบาทนี้มันก็จะกระบวนการเคลื่อนไหวในองค์กรมันก็จะอยู่ไม่ได้คือมันก็คือประเด็นทุกบทบาทหน้าที่มันสำคัญเหมือนกันมันเพราะทุกความรู้ในเรื่องการทำกับข้าวมันก็สำคัญสำหรับกระบวนการเคลื่อนไหวมันไม่ใช่เฉพาะความรู้เรื่องนโยบายและการพูดต่อสาธารณะเท่านั้นเอง Yes, that is. I think I covered your question. Yes. ดังนั้นถ้าคิดจะนั่นเงี้ยมันไอสิ่งที่เป็นโครงสร้างมันจะไม่เป็นแบบโครงสร้างมันก็จะไม่ก่อปัญหาเน้นเลยไหมครับโอเคผมรู้เป็นคำถามได้หรือเปล่าได้สิเขาบอกว่าความเทียบก็คือความรุนแรงและถ้าการเดินเนี่ยมันก็คือความรุนแรงเหมือนกันจะมีการสำรองอะไรหรือว่าเรียกว่าอะไรวิธีการฝึกอะไรนอกจากการเดินเลยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับhe's wondering that talking about violence and violence, sometimes people keep silent. Could be a violence too, right? And what his point is that is the march going to be violent way
or not, things like that. Do you have any other choice if you don't march? If we have any other choice than foot march, Should march. is us. And well, actually, his point is quite kind of complicated. I can just totally come back to what you're saying, like, because it's no structural or there's not clear cut what is violent, what is not violent. It's very difficult to deal. It's like a gray area, right? So you know pretty well actually I think the separation between what is violent and what is not, it's never clear. So this question I think is like questioning could be that the march is also violence. How are you gonna look at it and do you have like alternative? It's more philosophical question. It's a good question, and it is very important point what he found, what he raised. The first one, because normally what Rajgopaljis have a big quote, in between silence and violence, there is a space of active non-violence. That is the Rajgopal's quote. Because เดี๋ยวนะคือเขาบอกว่าประเด็นที่เด่นถามมันใช่มันสำคัญมากเลยแล้วจริงอะไรวะคุณราชกบาลก็เคยพูดถึงไอ้พื้นที่ที่อยู่ระหว่าง ความเงียบกับความรุนแรงเนี่ยระหว่างความเงียบกับมันคือนอนไวโอเลนซ์ที่ฟังเอง that is, we will say, passive violence and active. Passive violence. So that group have big role. Without doing anything, your house is burning, and I'm sitting here and saying I am very non-violent. No, that is something very wrong. It's happening. Normally, what we will say, what is the lifestyle of the day for the human? Wake up early morning, dressing and sending the kids on the school, or then getting ready for the office. They are going office and coming back, have a nice dinner with wife and children, slept. That is the nice, good man of the society. They have nothing to do with others. Actually, that is the bad person of the society, bad family of the society. So that is a big role. That is our big area. How we can active that sector to react and saying I am very non-violent without doing anything. So that is a big point. มันก็อาจจะไม่ใช่ตรงเป๊ะที่จะตอบนะแต่ว่าประเด็นคือว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่า passive violence active violence คืออาจจะมีความเงียบอาจจะเป็น passive สมมติว่าเขาบอกยกตัวอย่างถ้าบอกเห็นบ้านเพื่อนบ้านเพื่อนไฟไหม้แล้วเขานั่งอยู่เฉยๆแล้วเขาบอกว่าเขาเป็น non violent มันก็ผิดแล้วมันก็ไม่ใช่อันนี้คือการอันเนี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนะแล้วมันก็จะสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมนะมันก็จะมีคนจำนวนมากนะคนกลุ่มใหญ่ที่เป็นคนดีอ่ะไม่ได้ทำความรุนแรงไปทำงานเช้ากลับไปทำงานกลับบ้านก็คือไม่ได้ไปกระทำการรุนแรงกับใครแต่มันก็แค่นั้นก็คือก็เป็นเหมือนกับเป็นเขาก็นอนเขาก็เป็นไม่ได้ใช้ความรุนแรงแต่มันก็เหมือนดูเขาบอกเนี่ยคนกลุ่มนี้อยากจะทำยังไงให้คนกลุ่มนี้เหมือนกับว่าเห็นคนอื่นด้วยอ่ะนึกถึงสังคมคือไม่ใช่ว่านอนเวลเลสแต่ว่าอยู่เฉพาะตัวบ้าน ใช่คนที่แบบว่าดูแต่เรื่องของตัวเองเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็เป็นคนดีเขาไม่ไปทำความชั่วร้ายกับใครใช่ไหมเขาเป็นคนดีของสังคมแต่สำหรับตัวเขาเนี่ยเขาบอกว่าคนที่คิดแบบเนี้ยมันไม่ใช่มนุษย์ที่ดีของสังคมคือเขาต้องหาทางที่จะ activate คนเหล่านี้ ขึ้นมาให้แบบสนใจคนอื่นมากมันจะได้ช่วยใช่ไหมไม่ได้คิดแต่ตัวเองแต่ว่า so you would say those good guys are actually violent. Sorry? You think those good people who just take care of their family but not really thinking about other would you say they are violent? They are also, it's a kind of structural violence. Maybe their sisters and brothers are no food for eating, and they are eating 4-time rice. No, so that's a violence. If I have enough food and my sister she don't have, I'm not taking care of her. That is a structural violence. Second, we will call it structural violence. Addressing the structural violence is very important. มันก็เหมือนกับว่าเนี่ยอันนี้ดูในขณะที่มันโลกมันยังมีความไม่เท่าเทียมในโลกนี้มันยังมีความไม่เท่าเทียมเนี่ยแล้วเราอยู่เฉยเนี่ยก็แปลว่าเรายอมรับความรุนแรงเหมือนเขาบอกเขามีอาหารมากกว่าน้องสาวเขาแต่ถ้าเขาก็ไม่ได้ทำความรุนแรงอะไรเป็นศักยภาพแต่เขาไม่ได้แบ่งปันให้อันนี้ก็ถือว่าเป็นความรุนแรง
So that